Johnson. Helo pawb, heddiw dwi'n mynd I siarad am y phenomena sydd wedi dod yn mwy amlwg ar y we dyddiau yma, Twitch. Nawr, os ti bod yn byw o dan carreg a heb wedi clywed amdano Twitch, mae Twitch yn platfform lle mae pobl yn gallu live streamo eu hunain yn gwneud pethau gwahanol. Y peth mwyaf poblogaidd sydd ar Twitch yw pobl live streamo gemau. Ond chi'n hefyd gallu live streamo podcasts, IRL a llawer o pethau gwahanol. Nawr, dwi'n gwybod bydd hyn yn swnio eitha bizarre I llawer o pobl, ond mae'r cymuned Twitch yn enfawr. Mae yna dros 2,000 broadcasters newydd ar Twitch pob mis, ac yn y blwyddyn 2017, mae dros 355 biliwn munedau wedi cael eu gwylio. What? Mae Twitch yn defnyddio system subscription lle mae pobl yn gallu talu arian I cefnogi eu hoff streamers pob mis. So mae bod yn subscriber yn dod gyda perks gwahanol, fel cael emojis unigryw I defnyddio yn y chat, cyfleon I chwarae gyda eu hoff streamers nhw. Y ffordd arall mae streamers yn gwneud eu arian yw viewer donations. He lost his karambit to someone with 6%. Hail to the king, baby. Ar ben subscriptions, mae pobl yn dal gallu rhoi arian just allan o'r caredigrwydd eu calon. Un o'r donations mwyaf sydd wedi digwydd ar Twitch oedd $50,000. Ie, $50,000. Roedd hyn ar y raglen o'r streamer o'r enw Soda Poppin. Ac yn ôl pob sôn, daeth y donation hyn oddi wrth Prince mewn Dubai sydd yn fan mawr o Soda Poppin. I don't know how you have so much money, what you do, how you have it, but you're the most generous, rich person ever. You and Amhai, take the generous cake. Thank you, dude. Mae hyd yn oed rai celebs eisiau rhan o'r Twitch action. Enghraifft, UFC flyweight champion Demetrius Johnson, actor Terry Crews, I told you I was gonna be doing it. Here we go. musician Deadmau5, Holy shit! ac yn fwy diweddar, Drake. Yn diweddar, roedd Drake wedi dangos ei gwyneb ar Twitch gyda streamer poblogaidd yr enw Ninja. When Epic gives me the hotline bling emote, I'll do it. But until then, I'm on straight. Boy, yes, I love it. Roedd y dynamic duo hon yn chwarae gêm poblogaidd yr enw Fortnite. Ac ar y stream hon roedd y Victoria record am y most concurrent viewers erioed, gyda 628,000 o pobl yn gwylio. So dyna ni, Twitch. Os ganddoch chi ddiddordeb mewn Twitch, dyma rai o streamers poblogaidd. H3 Podcast, they're killing it. Ninja, mae'n gamer poblogaidd iawn. Andy Milanakis, mae'n streamer IRL, mae'n neud streamers donio iawn, a mae hefyd chwarae gemau. Diolch am gwylio, hwyl.